Laiza de hpe n-gun jaw nga ai, tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, May shata, praw 8 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina hte Shi Maran Hpraw Mai kaw na hti shana dang dun sa wa na re. Myen mung kata lai wa sai April shata 4 laman hta sha Myen hpyen gumshem dap ni rimzing ri sak kau ai myu 10 gaw marai 55 nga ai lam, Burmese Women Union kaw nna sawk dang madun da ai lam nga ai. Ndai jahpan ni gaw AAPP a sawk dang madun da ai jahpan ni kaw na mahta la ai ni rai nhtawm, 13 jahpan law dik gaw Sagaing, Kanbalu kaw na ni malawng re hpe chye lu ai. Ndai shata 4 laman hta sha rim ahkyak la hkrum ai myu 10 yawng gaw marai 43 nga ai rai nna, rim da hkrum ai ni hta law malawng gaw Sagaing, Bago, Nyawng Le Pin, Pyin Oo Lwin kaw na ni malawng re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw nna mungdan daru magam ahkang aya zing la ai ten laman hta, mara kata rim hkrum ai myu 10 yawng gaw marai 3390 nga ai hta, zingri sak kau hkrum ai ni gaw marai 513 nga sai rai nna, marai 819 gaw mara ari jahkrat da hkrum ai re hpe mung tut chye lu ai. Manmaw kaw hpaw sharin nga ai International Business Management Academy, IBMA jawng kaw, jawng ma nnan ni hpe May shata praw 8 ya shani kaw na, hkap la hpang nga sai lam na chye lu ai. Jawng lung madung hku nna gaw, Foundation Diploma Business English 4 months, Diploma in Business English 6 months hte Foundation MBA 3 months ni re hpe chye lu ai. Ndai jawng hta shawk shawn mayu ai jawng ma ni gaw 30 awng ai jawng ma ni rai nna, 30 kaw 40 hte awng pru nhtawm, ndai jawng hta shawk shawn mayu ai rai yang, jawng ma marai masum hpe scholarship jaw na lam nga ai hpe mung chye lu ai. Jawng ma hkap la nhtoi hpe June shata du hkra hkap la na rai nhtawm, June shata 18 ya shani jawng hpaw sharin na re lam hte, sumsan jawng ma ni a matu nga shara hpe hkyen lajang ya ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen mung kata n-gu hte sha sau manu shayawm nna dut na matu Myen hpyen gumshem dap tsun ndau da ai lam nga tim, Myen mung ginra shara law malawng hkan gaw lani hte lani manu rawt nga ding yang re lam na chye lu ai. Lai wa sai April shata kaw nna sha sau joi mi rawng ai bu langai mi hpe Myen gumhpraw chyat 4500 dut na matu tsun ndau da ai lam nga ai rai tim, ya ten hta sha sau joi mi rawng ai bu mi hpe Myen gumhpraw chyat 7000 kaw nna 10000 du hkra dut nga ai re lam na chye lu ai. Ya ten hta sha sau manu rawt nga ai sha n-ga, n-gu manu mung buri mi kaw Myen gumhpraw chyat 3,000 dut nga ai kaw nna, ndai laman hta Myen gumhpraw chyat 60,000 kaw nna sen mi du nga ai re lam na chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap ni kawn, sha sau hte n-gu manu shayawm dut na lam tsun ndau shana da ai rai tim, n-gu sau hte kaga gun rai ni hpe htaw lai wa ai mawdaw ni hpe ahkun hkan se manu jahpu hta ai lam, shagit kaw n lai shangun pat da lam ni hpe shanhte Myen hpyen gumshem dap ni nan bai galaw nga ai re majaw, gun rai manu mung sharawt nna dut ra wa ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn galaw ai gaw, gat mari ai mung mare masha ni hte htut hpaga galaw ai ni a lapran, manghkang byin shangun ai masa nan re nga nna, gun rai htut hpaga galaw ai ni tsun ai kaw na na chye lu ai.